12. Dezember. Die Hälft is scho gschafft. Des 12. Gedankenfensterl is offen. Advent is a die Zeit für kleine Wunder. Es is die Zeit, wo sich Erwachsene für die Kinder Gschichten ausdenken. Es is die Zeit, wo kleine Flunkereien erlaubt san. Es is a magische Zeit, wo jeder wieder in des Gfühl kemma mag, des ma als Kind zu Weihnachten ghabt hat. Des Gfühl, wo ma einfach nur glaubt hat, wo des Herz lauter war als der Verstand. Und die Gschicht dazu heißt „Sterndal schmeißen“ und steht in mein Weihnachtsbuch „In der Startenzeit“.